Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Mazal ara taɣect-iw ur yi-d-tuɣal ara. Et donc, ssiɣ ass-agi wen-d-xedmeɣ un petit live d'urgence, en quelque sorte, parce que tella yiwet l'histoire i yeḍran il y a longtemps, il y a waḥid 6 mois, 8 mois à peu près. Donc, l'histoire-agi-nni, donc, wen-d-ɛawdeɣ s wadda, azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni, il y a une histoire urgente ara wen-d-hedreɣ. Nekkini, akken twalam, à chaque fois, heddreɣ-awen-d f la famille, heddreɣ-awen-d f dderya, heddreɣ-awen-d ttrebga, heddreɣ-awen-d f imawlan, heddreɣ-d f urgaz d tmeṭṭut, f tbabat, f tyemmat, parce que argaz d tmeṭṭut ur nesɛi ara dderya, d baba d tyemmat i yesɛan dderya, ce sont deux choses différentes. Donc, nekkini, ttruḥuɣ ɣer yiwet l'association, anida xeddmeɣ un café parent, qqaren-as le café parent. Nekk i ixeddmen l'animation. Anida ttruḥun-d, par exemple, imawlan, anida ttruḥun-d imawlan, ttruḥun-d ḥekkun-d f dderya-nsen, kul yiwen d acu i yesɛa, kul yiwen d acu i t-yuɣen, wa mmi-s ur iɣar ara, wa mmi-s yuɛer, wa mmi-s akka, wa mmi-s akka. Voilà. Et donc, nhedder. Tella yiwet tmeṭṭut, ttwaliɣ-tt mi ara tettruḥ ad tawi, par exemple, arraw-is ar lkulij. Donc, tḥekku-d, voilà, tḥekku-d à chaque fois. Mais, il y a, amek i wen-d-nniɣ, il y a 6, 8 mois, akka à peu près. Bon, wid i d-ileḥqen tura, ad nehder, au fait, f tmeṭṭut neɣ f urgaz, peu importe, ara d-igren lbaṭel f le conjoint-ines, neɣ, ça veut dire, f urgaz-nni, neɣ f tmeṭṭut-nni, belli ataya, il est violent, neɣ yuɛer par rapport ar warraw-is, par rapport ar netta. Ass-agi-nni, ad nehder f tmeṭṭut-agi f i wen-d-nniɣ akkagi-nni, amek i qqaren zik, qqaren-ak, voilà, ini-yi-d kan menhu d wi tettedduḍ, ad k-d-iniɣ d acu-k. Donc, tameṭṭut-agi-nni tɛac d wergaz-is 10 snin ayagi, yettɛicen lwaḥid. Asmi tkumaṣi les associations, tessen kra lxalat, temmezg-d yid-sent, ttḥewwisent lwaḥid, tteffɣent lwaḥid, ḥekkunt lwaḥid. Donc, lxalat-nni, la plupart, brant, brant s dderya-nsent et tout ça. Donc, akken i ḥekkunt akken merra, tiyaḍ tḥekku-yas-d, teqqar-as, voilà, nekkini argaz-iw ikkat-iyi, nekk akka. D acu? La fréquentation, ça veut dire ayen wara txalṭem. Ma txalṭem lɛebd lɛali, ad ken-d-yawi ḥaca lfayda. Ma txalṭem yir lɛebd, ad wen-d-yawi ḥaca yir leḥwayeǧ ara wen-d-yawi. Donc, tameṭṭut-agi-nni truḥ txuleḍ snat lxalat. I snat yid-sent brant. I snat yid-sent ttɛicent weḥd-nsent. Kul yiwet s uxxam-is. Kul yiwet tesɛa dderya-is. Après ḥekkunt. I snat yid-sent brant par violence conjugale. Est-ce que d ṣṣeḥ ils ont été victimes? Je ne sais pas, ur ẓriɣ ara. Sauf que tameṭṭut-agi f i wen-d-heddreɣ nekk ass-agi, tɛac d wergaz-is pendant 10 snin. Et donc, asmi d-truḥ à la réunion-nni, les cafés des parents-nni, truḥ ad tkumaṣi, tenna-d, voilà, tenna-d, nekk bɣiɣ ad d-hedreɣ f lka-inu, nniɣ-as oui, vas-y. Tenna-yak, nekk argaz-iw ikkat-iyi, enfin, teḥku-d am akken argaz-is c'est quelqu'un de violent. Bon, nekk argaz-is ttwaliɣ-t, puisque axaṭer c'est le même quartier. Ttwaliɣ-t, c'est pas quelqu'un de violent. C'est quelqu'un i s-iserrḥen akk, iserreḥ-as akk i ddunit-is akk. Sauf que snat lxalat-nni i yefran kantin akken tameṭṭut-nni, nnant-as belli tameṭṭut, ma d agla tebra, par exemple, dagi di l'Europe, tesɛa lfayda kter ma d agla tesɛa argaz-is. Donc alors, la CAF, akk, et cetera, et cetera. Tameṭṭut-agi, d acu i texdem? Tenna-yas, pourquoi pas? Iwumi, c'est vrai, akka i wen-d-nniɣ, argaz-is ẓẓay cwiya, ẓẓay, ẓẓay. S ddreɛ i iteddu, saɛa amek iserreḥ-as. Ur t-fréquentiɣ ara, ur t-ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara amek i yella. Mbeɛd tenna-yas, voilà, tenna-yas nekkini ad d-snulfuɣ une histoire, ddukklent deg tlata yid-sent, bac ad d-snulfunt une histoire de violence conjugale, bac ad s-tebru i wergaz-is, u ad tɛic deg uxxam-nni, s les aides sociaux, d warraw-is, et cetera. Sauf que, tella lɛebd i yessnen ad iskiddeb, wa ad iṭṭef deg wawal-nni d-yenna akken amenzu, llan kra ur ssinen ara ad skiddben. Donc, ma ur ssinen ara ad skiddben, ɣellin sdaxel. Donc, asmi wen-d-nniɣ truḥ-d à la réunion-nni, tenna-yak, yekkat-iyi wergaz-iw, yekkat-iyi, nniɣ-as a madame, nniɣ-as d'accord, efk-aɣ plus de détails. C'est pas parce que j'ai yekkat-ik wergaz-im, amek i kem-yekkat? est-ce que deg zik, deg melmi, est-ce que arraw-im ḥeḍren, ur ḥeḍren ara, est-ce que amek? Mbeɛd tkumaṣi tḥekku-d, oui, tḥekku-d, au fait, j'ai l'impression ccɣel am akken tḥekku-d deux histoires. L'histoire-ines d l'histoire n yiwet n temdukal-nni-ines. Après, nniɣ-as a madame, nniɣ-as d'accord. Nniɣ-as nekk m-d-fkeɣ ṛṛay-iw, m-d-fkeɣ ṛṛay-iw. Nniɣ-as ma d agella vraiment argaz-im yekkat-ikem zdat n warraw-im, nniɣ-as d arraw-im, nniɣ-as ad truḥeḍ ar lkulij anda ɣɣaren, ad truḥeḍ ad teẓreḍ l'assistante sociale neɣ la psychologue de l'école neɣ le directeur de l'école. Ad ẓren arraw-im, ad sen-pozin les questions, d acu i iḍerrun daxel n uxxam. Ah, tenna-k xaṭi, tenna-k nekk ur bɣiɣ ara les psychologues ad ẓren arraw-iw. Ce qui veut dire, au fait, parce que ma d agella tura tameṭṭut-agi-nni tettnaɣ d wergaz-is deg uxxam, arrac-nni ṭṭalayen, ay ma d agella tura la psychologue n l'école, amek ara texdem? Obligé ad s-poser la question i warrac-nni, d acu i iḍerrun daxel n uxxam? Donc, arrac-nni ad d-hedren la vérité. Akken i s-nniɣ akkenni, nekk deg nniya-w, deg nniya-w, nniɣ-as ha-t-an, nniɣ-as ad tawiḍ arrac-nni, la psychologue n lkulij, nettat ay yeẓren d amek i llan warraw-im akkit, et cetera. D acu i texdem tmeṭṭut-nni? Tenna-yak d'accord, tenna-yak d'accord, ih, d'accord, ihi. D acu i texdem? Truḥ zeɛni mi nfuk la réunion-nni, truḥ tedda d tidak-nni, tenna-yas ha-t-an i yi-d-inna, i yi-d-inna. Donc nutenti d acu i xedment? Ruḥent nnant-as, ibba ṭṭef-d arraw-im, le chantage-nni affectif, aɣ-azen-d leḥlawat, aɣ-azen-d aya, aɣ-azen-d aya, qqar-as belli baba d ṣṣeḥ yuɛer, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ yuɛer, d ṣṣeḥ yuɛer. Tkumaṣ-asen le formatage, le formatage. Kan yiwet tikkelt, ɛeddaɣ-d akka ddaw uxxam, teɣra-yi-d a monsieur, a monsieur, a monsieur, nniɣ-as oui a madame. Tenna-k voilà, tenna-k tikkelt iɛeddan, tenniḍ-iyi-d akka, akka, akka. Après, tenna-k écoute, tenna-k atan mmi, tenna-k ma tebɣiḍ ad ten-twaliḍ keččini, nniɣ-as nekk ur zmireɣ ad waliɣ arraw-im, nniɣ-as il faut une institution, ça veut dire d lkulij, anda ɣɣaren akkenni, d nutni ara ten-yesteqsin akk titu. Ini-k kečč ur tezmireḍ ara, nniɣ-as nekk ur zmireɣ ara, parce que nettat d acu i tettqellib, tettqellib des témoignages. Des témoignages, anwa yettémoignin belli arraw-is d ṣṣeḥ. Comme nekkini, a wladi, tameṭṭut-agi tetteffeɣ weḥd-s, tettruḥ partout. Nettat i yettawin arraw-is ar lkulij, tḥekku d lxalat, tettruḥ ar les associations, et cetera. Elle n'a aucun signe d'une femme battue. Une femme battue, tameṭṭut i yettwawwaten, ad tafeḍ toujours tettḥiz iman-is. Ad tafeḍ tettagad ad tehder, neɣ ma ulac lhedra ad yaweḍ ar wergaz-nni-ines, neɣ ma mbeɛd yuɣal ad tt-yewwet. Tagi, elle n'a aucun signe d'une femme, tameṭṭut i yettwawten. Après nekk nniɣ-as, nniɣ-as a madame, nniɣ-as nekk am-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, nniɣ-as nekk am-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Nniɣ-as, ṭṭalleɣ amek i tettwaxedmeḍ. Nniɣ-as parce que nekkini ur lliɣ ara deg widak-nni ara m-d-yinin akkenni, ah, tesɛiḍ lḥeqq a madame, tesɛiḍ lḥeqq a madame, ruḥ ad tcetkiḍ f argaz-im. Nniɣ-as non. Nniɣ-as nekk walaɣ argaz-im amek i yettwaxdem. Walaɣ-kem kemmini amek i tettwaxedmeḍ. Nniɣ-as a madame, kemm i yettkumandayen deg uxxam. Nniɣ-as argaz-im ur yettkumanday ara deg uxxam. Nniɣ-as ẓriɣ amek i theddreḍ. Nniɣ-as theddreḍ s ifassen. Tameṭṭut i yettwawwaten ur thedder ara s ifassen. Acuɣer? Parce que ma yella en face n wergaz-is, en face n wergaz-is, ad thedder ma terfed afus-is, ad s-yini sers afus-im. Akka neɣ xaṭi? Akka i tella. Nettat ma thedder, akka i thedder, akka i thedder s ifassen-is, tessaray akk ifassen-is, et cetera. Nniɣ-as a madame, ad m-d-fkeɣ ṛṛay-iw. Nniɣ-as ur m-d-qqareɣ iwet-ikem, ur m-d-qqareɣ ur kem-ikkat ara. Nniɣ-as nekk d acu i walaɣ, walaɣ belli d kemm i yettkumandayen deg uxxam. Nniɣ-as atan tura walaɣ-kem-id theddreḍ d lxalat deg l'association. Walaɣ-kem-id theddreḍ d lxalat, amek i s-qqaren, les mamans-nni n warrac, tiyemmatin-nni n warrac i yeɣɣaren akken d warraw-is. Parce que teskar-iyi seg tidak-nni daɣen, tẓerreḍ le comité des parents d'élèves, argaz-iw ikkat-iyi, argaz-iw ikkat-iyi, ikkat arraw-iw, akkit, et cetera. Nniɣ-as ayen i txeddmeḍ akkenni, nniɣ-as a madame ad d-idewwer fell-am. Nniɣ-as ad truḥeḍ, truḥeḍ ad d-idewwer arma d fell-am. Nniɣ-as ad tendemmeḍ deg lehdur-agi theddreḍ akka, teqqareḍ akka, ikkat-iyi wergaz-iw, ikkat-iyi wergaz-iw. Nniɣ-as axaṭer, nniɣ-as 10 snin-agi tɛacem lwaḥid, 10 snin-agi presque i kem-ssneɣ, tu as toujours le même tempérament. Tetteffɣeḍ toujours, tettedduḍ toujours, theddreḍ toujours, tḥekkuḍ akked medden, et cetera. Nniɣ-as tameṭṭut i yettwawwaten, nniɣ-as il y a un changement dans sa vie. Nniɣ-as kemmini, nniɣ-as xaṭi. Tenna-d ouais, tenna-k de toute façon, kenwi s yergazen, mačči akka i kenwi, ḥemmleɣ imi ara thedreḍ deg l'association, parce que tettakeḍ-d ṛṛay lɛali, mi nekk teggumaḍ ad yi-tamneḍ, ur ẓriɣ ara acuɣer. Nniɣ-as nekk ad m-d-iniɣ ḥaǧa kan a madame. Nniɣ-as nniɣ-am-t-id, ur m-t-id-ttɛawadeɣ ara, nniɣ-as la dernière fois. Nniɣ-as a madame, ruḥ ad tceɣleḍ d uxxam-im, ruḥ ad tceɣleḍ d urgaz-im d warraw-im. Nniɣ-as parce que ad d-ilḥeq wass anida ara tendemmeḍ. Ibba a wladi, iḍelli, I ttqeṣṣireɣ d yiwen akken dagi deg lkartyi, yeḥka-yi-d. Yenna-d, ḥeqqa teẓriḍ belli tameṭṭut-nni flan-tt-iyi, parce que yeẓra f l'affaire-nni. Ini-k tɛelmeḍ bac lḥukuma tekkes-asen arraw-nsen? Nniɣ-as, ah bon? Tenna-yak oui. Nniɣ-as amek? Yenna-d apparemment, ɛni ssemɣren l'affaire, parce que mi ruḥen ar lkulij, nnan-as belli arraw-iw, nnan-as belli argaz-iw yekkat-iyi, donc l'assistante sociale-nni d la psychologue de l'école d acu i xedmen, ṭṭfen-d arrac-nni, heddren-asen, arrac-nni nnan-d la vérité. Nnan-as d tameṭṭut-nni i yekkaten argaz-is. Finalement, tettprovoki. Mi ar warrac-nni imecṭaḥ, ur ẓrin ara belli d tiyita neɣ kra. Tameṭṭut-nni tettprovoki argaz-is akken ad tt-yewwet zdat n warraw-is. Donc, dderya-nni nnan-d ayen i yellan. Et donc, imi ufan belli d ṣṣeḥ, il y a un problème gar urgaz d tmeṭṭut-nni, d acu i xedmen? Convoquin-ten-id. Donc, ceyyɛen-asen-d une assistante sociale axxam, telḥeq-d ar daxel n uxxam, teṭṭal lḥala n uxxam amek i tettwaxdem, ur zeddig ara uxxam, apparemment, ou mi k-teqqar, je juge pas, je ne juge pas. Donc, azul fell-awen merra. Donc, smaḥet-iyi kan ma yella ur ttrépondiɣ ara chaque fois. Teṭṭrayem la voix-iw s ddreɛ-nni, tura kan i ttrepreniɣ ciṭuḥ ciṭuḥ. Donc, ruḥen-d la mairie, l'assistante sociale la mairie, ɛnan-ten-id ar daxel n uxxam. Berra ruḥen ṭṭalen akk l'état des lieux, axxam ma zeddig, ma ur zeddig ara, ṭṭalen amek i ttɛicen. Parce que arrac-nni imecṭaḥ. Tecfam d acu i wen-d-qqareɣ zik? Qqareɣ-awen-d belli dderya, ma d agla imawlan-nsen ttnaɣen, d acu ara yeḍrun? C'est que ad xedmen la même chose. Wa ten-taɣen soit c'est un état psychologique, wa tafeḍ yeddi-terwi deg uqerruy-is, wa tafeḍ ihedder n'importe quoi, wa tafeḍ ixeddem n'importe quoi, wa tafeḍ ur ihedder ara même pas. Dderya, ayen i xeddmen imeqqranen yettuɣal deg dderya-nsen. Donc arrac-nni, comme baba-s yettnaɛil, yemma-s tettnaɛil, arrac-nni ttnaɛilen. Imi ara awḍen ar lkulij ad ɣaren, ma yessefqeɛ-iten-id weqcic, ad t-naɛlen. Heddren-d les gros mots, yessexṣar deg lehdur. Pire encore, c'est que d acu i yeḍran daxel n uxxam-nni, je ne sais pas, mais aqcic-nni, anida as-d-ihder yiwen kan, as-yini kan xdem akka. Ini-as ad d-amecṭaḥ xdem akka. Anda i yeẓra uqcic-agi 7 snin deg leɛmer-is? Anda i iwala le geste-agi? Iwala-t ar imawlan-is. Aqcic, par exemple, ad t-id-issefqeɛ neɣ kra, ad t-iṭṭef s-tagini, ad t-iṭṭef s-tagi, ad t-ixdem akka, ad t-ixneq. Anda i yettwali tagini? Yettwali-tt deg uxxam. Ce qui veut dire tameṭṭut-nni tuddi-tt. Mais, imi ara tt-yadi yiwen, ilaq ad tt-yadi f ṣṣeḥ. Tfehmem-iyi-d? Ur ilaq ara. Lḥaǧa i yellan daxel n uxxam tella. Lḥaǧa ulac, ulac. Tagi, c'est la première des choses. La deuxième des choses. Tura tameṭṭut-agi-nni tura, ma yella tebra d wergaz-is, truḥ deg uxxam weḥd-s. I warraw-is? Anaɣ nettɛici i warraw-nneɣ? Anaɣ nettɛici nekkni? Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Je m'adresse surtout i wid yellan di tmurt. Aṭas i s-iqqaren, par exemple, belli d ttrebga n Fransa, d ttrebga n Fransa. Ya wladi, ulac d acu i yuɛren di ddunit, ḥaca ttrebga n l'étranger. Nekkni nesɛa dderya. Ur nezmir ara ad newwet mmi-tneɣ. On n'a pas le droit. Ad truḥeḍ ad tewteḍ. Deg lkulij, l'assistante sociale, semḥemt-iyi, tid i ixeddmen deg lkulij, neɣ wid ixeddmen deg lkulij, neɣ kra, c'est pas contre vous, mais ttakeɣ-d ṛṛay-iw. Je ne juge pas, ttakeɣ-d ṛṛay-iw. L'assistante sociale, l'infirmière, la psychologue, le directeur, et cetera. La plupart, le directeur, ad t-nekkes deg rrif, ad s-nini juste l'assistante sociale, l'infirmière, akk d la psychologue. Tigini, par exemple, llant deg lkulij, mais ur sɛint ara lxedma aṭas. Et donc, d acu ara xedment? Ttɛassant dderya, ad ttruḥunt deg les classes, neɣ ad xedment les réunions d ccwayex n lkulij, ad sen-qqaren, ttpoziyet les questions i dderya, amek i s-qqaren, i warrac i d-yettruḥun d teqcicin, init-asen, est-ce que baba-twen yekkat-iken neɣ ur ken-yekkat ara? Est-ce que yemma-twen tekkat-iken neɣ ur tekkat ara? Parce que ttqelliben ad justifiyin le salaire-nsen. Donc, nekki personnellement, ad d-fkeɣ un exemple. Ad d-fkeɣ un exemple. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, yesɛa mmi-s yuɛer ciṭuḥ. Yuɛer. Parce que yessufeɣ-as-d une phrase deg uxxam anida yenna-yas: "A baba, tu n'as pas le droit de me toucher." Wagi yesɛa 6 snin deg leɛmer-is. Anwa i s-d-yennan? Ipozi-s la question, imi s-d-yenna: "Je n'ai pas le droit de te toucher." Sɛiɣ le droit ad k-id-nnareɣ. Ini-as d tacixet i yi-d-yennan akkagini. Ce qui veut dire, ur ddin-aɣ-tt i nekni, i yimawlan, ur ddin-aɣ-tt deg lkuliǧ belli dderya-nneɣ ad ttwarebban akken bɣan. Ass-a ma d lɛali-ten, ad k-inin tṛebbam-ten bien. Mi ma diri-ten, yir ttṛebga. D kunwi ur ten-iṛebban ara. D kunwi i ixedmen n'importe quoi. Ce qui veut dire, aqcic neɣ taqcict ad ixdem ayen yebɣa daxel deg uxxam neɣ deg berra, ur tezmireḍ ara même pas ad d-thedreḍ. Sɛiɣ ameddakel-agi i wen-d-nniɣ akkagi, yiwet tikkelt iwet mmi-s, iwet-it. Après, convoquin-t-id. Après, yenna-k a Ṭariq, yenna-k, yenna-d la ṣṣeḥḥa t-wteɣ, yenna-d mi convoquin-iyi-d, yenna-d ḥeqq Rebbi lɛebqa amek a xemmeɣ. Nniɣ-as ad neddakel, nniɣ-as ad dduɣ yid-k, nniɣ-as ad dduɣ yid-k. Yenna-as je suis le cousin, tfehmeḍ-iyi. Nruḥ neddukel, yella le directeur dinna, tella ccixet-nni, tella la psychologue, tella l'assistante sociale. Xemma akka, tenna-yas a monsieur, tenna-yak, ini-aɣ-d mmi-k belli yewwet-ik, belli tewteḍ-t. Xemma akka, ini-as a madame, ini-as ur t-wwit ara. Ini-as arrac imecṭaḥ des fois skiddiben. Xemma akka, tenna-yas xaṭi, tenna-yas ur yeskiddib ara et tout. Après xemma akka, nniɣ-as semḥet-iyi ad d-hedreɣ. Nniɣ-as a madame, nniɣ-as est-ce que tḥedreḍ imi t-iwet? Tenna-k non. Nniɣ-as amek i teẓriḍ ihi yewwet-it? Tenna-k yenna-yaɣ-d weqcic-nni belli yewwet-it baba-s. Nniɣ-as d'accord a madame, nniɣ-as tesɛiḍ lḥeqq. Nniɣ-as sauf que aqcic-nni, nniɣ-as nekkini je suis psychologue. Nniɣ-as nekk aqcic-nni, nniɣ-as mmi seg wagini mi s-hedreɣ, ini-yi-d tikkelt iɛeddan belli tella ccixet-nni tewwet-it. A tenna-k jamais. Yekker-d le directeur-nni, l'assistante sociale, jamais nekkni ur nekkat ara dderya. Nniɣ-as si, nniɣ-as tewwet-it ccixet-is. Seld ɛad ur tewwit ara. Tfehmem-iyi? Tewwit ara. Nniɣ-as si a madame, nniɣ-as tewwet-it, tewwet-it ccixet-is. Nniɣ-as iba tura nekkni on va déposer plainte parce que vous n'avez pas le droit ad tewtem aqcic. Ixem akka tenna-k xaṭi, anwa tacixet-agi-nni? Nniɣ-as tacixet flan. Tacixet, ini-as tura as-d-ɣreɣ tout de suite. Nniɣ-as ɣer-as-d, vas-y ɣer-as-d. Xemma akka ruḥ ɣer-as-d i ccixet-nni, xemma akka ini-as amek akkagini, comment que ça se fait, jamais wteɣ nekk i mmi-twen, akk, et cetera, et cetera. Nniɣ-as a madame, nniɣ-as d mmi, nniɣ-as d mmi-s n uqcic-agi i d-yennan belli tewteḍ-t. Tenna-k yeskaddeb. Nniɣ-as ṣaḥḥit, nniɣ-as merci beaucoup. Nniɣ-as amek zgelini imi wen-d-yenna mmi yeskaddeb-awen-d belli ur t-wwiteɣ ara, tennam-d xaṭi yesɛa lḥeqq. Tura imi d tacixet ara d-yinin yeskaddeb, ça veut dire aqcic-agi d ṣṣeḥ yeskaddeb, ça veut dire mecki i d lekdeb iṣelḥ-iken, ça veut dire d ṣṣeḥ, mecki i d lekdeb ur ken-iṣelḥ ara, ça veut dire d lekdeb. Nniɣ-as non a madame, nniɣ-as arrac imecṭaḥ, nniɣ-as d mmi-s, il peut faire, bien sûr ur t-yekkat ara, mais mi ara tt-id-yawi une petite fessée bac ad t-id-yerr ar ubrid. Nniɣ-as mais ça ne veut pas dire belli yewwet-it anida iḍurr-it deg tyita. Nniɣ-as donc a madame i ccixet-nni, nniɣ-as a madame, nniɣ-as on s'excuse, nniɣ-as non, nniɣ-as jamais yenna-d belli tewteḍ-t. Nniɣ-as juste bac ad wen-d-prouviɣ belli ataya aqcic yezmer ad iskiddeb, neɣ argaz yezmer ad iskiddeb, neɣ n'importe qui yezmer ad iskiddeb. Xemma akkagi tenna-k tinna, tenna-k ah, c'est vrai, tenna-k c'est vrai, monsieur, tenna-k on s'excuse. Nniɣ-as parce que tesḥeṣrem-aɣ. Nniɣ-as tesḥeṣrem-aɣ. Nniɣ-as ad tcetkayem, ad teqqarem belli dderya-nwen ur ttɣiman ara tranquille deg lkuliǧ. Nhedder-asen, theddrem-asen. Tacixet-nni as theddrem-as. Ih, le directeur-nni as tikuf tkubukiḍ-d arrac ar lkuliǧ-nneɣ, ar lbiru-nneɣ, atan ad d-win, nniɣ-as theddreḍ-asen. Nniɣ-as acu i ttuɣalen xeddmen ttariḍa? Nniɣ-as parce que juste tebɣam ad testɛem belli ataya d yir ttrebga imawlan. D nekkni ur yettrebbin ara bien dderya-nneɣ. Nniɣ-as a monsieur, nniɣ-as neḥṣel. Nniɣ-as neḥṣel. Ur nezmir ara ad nṛebbi dderya-nneɣ akken nebɣa. Hatah le problème anida yella. Ce qui veut dire dagi di Fransa, heddreɣ di Fransa, puisque dagi di Fransa i lliɣ nekkini. Ur tezmireḍ ara ad tɛeggḍeḍ f uqcic. Ma tɛeggḍeḍ, ad k-ixdem chantage, ad k-yini tewteḍ-iyi-d. Ad iruḥ ar lkuliǧ, ad s-yini yewwet-iyi-d. Lkuliǧ, parfois, c'est des hypocrites. Acuɣer? Ar wid mi k-teqqar, ah, d arrac, d arrac. Mi deffir ad xedmen des rapports à la mairie, à la DAS, à la sécurité sociale, akk, et cetera. Atan yekkat mmi-s, yekkat mmi-s, yekkat mmi-s. Ad tukiḍ lḥaǧ ma sṭebṭuben-ak-d la sécurité sociale, amek i s-qqaren la DAS ad sṭebṭuben axxam, les assistantes sociales ad sṭebṭuben axxam, amek akka tewteḍ mmi-k. Tfehmem? Il y a une hypocrisie, mais vous ne pouvez pas imaginer. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ. Dderya. Acu i yeǧǧan tura, par exemple, Fransa, il y a aucune loi? Acu i yeǧǧan Fransa belli les jeunes, par exemple, les quartiers, anida xeddmen n'importe quoi? Anida la police ur sen-tezmir ara? Parce que, à un certain moment, nnan-as belli argaz neɣ tameṭṭut ur yekkat ara mmi-s. Imi ur d-tessekkireḍ ara mmi-k deg lxuf, nekkni nettagad imawlan-nneɣ, mačči d aɣreb i yeɣreb baba nekkini, d amɣar i t-iṛḥem Ṛebbi, mi d lemqadra. D lemqadra. Acuɣer? Parce que deg wasmi d-nekker nekni, yemma-tneɣ neɣ baba-tneɣ, ḥader baba-k, ḥader akka, ḥader akka, ssekren-aɣ deg uḥader. Mi dagi di Fransa, amek ara s-tiniḍ i uqcic ḥader? Il fait ce qu'il veut. Bien sûr, la kra d-inin nekki xaṭi, mmi akka, nekki mmi rebbaɣ-t akka. Oui, mais c'est la fréquentation. Imi ara yeffeɣ ɣer berra, ma iɣar deg lkuliǧ, ma yella aqcic ixeddem akka, ad ixdem akken, ma yella yettaker, ad yaker akken. Ḥader ad tettum belli tella lemɛanda. Akken yella lemɛanda deg urgaz ar urgaz, akken i tella d tmeṭṭut ar tmeṭṭut, akken i yella lemɛanda iqcic ar weqcic. C'est ça le problème. Donc, di tmurt, tzemreḍ ad tṛebbiḍ dderya-k, ama s lhedra, ama s tiyita. Je le déconseille, tiyita, je le déconseille. Mais, dagi di Fransa, ur tezmireḍ ara ad d-tarweḍ dderya mačči d dderya-k. Mačči d dderya-k. Ẓriɣ anida nekki imawlan, anida dderya-nsen ad igen, ad ikcem f 4, f 5 n ṣṣbeḥ, f 6 n ṣṣbeḥ, ad igen, ilaq ad d-yaf lmakla, ilaq ad d-yaf kullec. Ad truḥeḍ ad s-d-thedreḍ, ad s-tiniḍ acuɣer ad k-iniɣ, ad ɣreɣ le 17. Le 17. Ad iɣer le 17. Fhem-iyi-d a wladi. Qennaɣ. Qennaɣ, ur nezmir ara nexdem rien di dderya. C'est pour ça qqaren tura la politique tura n Fransa, a wen-qqaren ass-agi-nni l'éducation, amek i s-qqaren, leḥbusat ččuren d iɛraben. C'est ça. Mačči ḥaca iɛraben, llan iṛumyen, llan un peu de tout. Mais nekkni, parce que qqaren-as iɛraben neɣ leqbayel, peu importe, anida nekkni ur nessin ara nṛebbi dderya-nneɣ. Dderya-nneɣ merra ffɣen i ubrid. Iba d lḥukuma i yewten par tous les moyens bac ad ffɣen dderya-nneɣ i ubrid. Tfehmi? Donc ad uɣaleɣ ɣer tmeṭṭut-agi-nni i s-inin akka argaz-agi yewwet-iyi, ḥedreɣ-as yiwet tikkelt, cfiɣ, tagi ttuɣ ur wen-t-id-nniɣ ara, sliɣ-d i leɛyaḍ snat lxalat f ṭṭaq. Ldiɣ ṭṭaq, ufiɣ d yiwet tmeṭṭut, c'est une Algérienne, teṭṭef tameṭṭut-nni justement s warraw-is ddaw uxxam, akka i ṭṭalayeɣ deg-sen, anida tettɛeggiḍ fell-as. Ya après, iɣaḍ-iyi lḥal, arrac-nni msakit, ffren deffir yemma-tsen akkagi akk et tout, xedmeɣ akka, lsiɣ lqecc, ṣubbeɣ vite fait, ruḥeɣ ɣer tmeṭṭut-nni, nniɣ-as: "Madame, écoute", nniɣ-as, "uhu", nniɣ-as, "akken yebɣu tesɛiḍ problème d tmeṭṭut-agi", nniɣ-as, "quand même, ṭṭal dderya msakit amek i ttrun, ṭṭal amek i ttrun deffir yemma-tsen", nniɣ-as, "akken tebɣuḍ xdem am yemma-s-agi, tura txedmem am quelque chose", nniɣ-as, mi ur txeddmeḍ ara akka. Nniɣ-as eǧǧ-itt tura ad tawi arraw-is ar lkuliǧ, axi sagi ara d-tekk. Ɛass-itt dagi. Ɛass-itt imi ara d-tuɣal, ini-as d acu i txedmeḍ, d acu i txedmeḍ. Xemma akka tenna-k d'accord, semmeḥ-iyi a monsieur. Tenna-k semmeḥ-iyi a monsieur. Tenna-d. Xemma akka truḥ tewwi arraw-is. Teḥka-yi-d. Tenna-d a wlidi, tenna-d truḥ-d ɣur-i, tenna-yi-d belli argaz-iw yekkat-iyi. Nekki tɣaḍ-iyi, tɣaḍ-iyi, d acu i texdem? Truḥ ar directeur, tenna-yas belli nekkini je suis témoin. Tenna-yak, nekk ur kcimeɣ ɣer axxam-is bac ad ẓreɣ ma yekkat-itt neɣ ur tt-yekkat ara. Tenna-yak ur tt-tuɣ ara mi d-ikunvuki le directeur, yenna-yi-d est-ce que tu es témoin d ṣṣeḥ belli argaz-is yekkat-itt? Tenna-yak, tger-iyi deg yiwen, tenna-yak argaz-is iruḥ iẓra-d argaz-iw, yenna-yi-d acuɣer, et cetera. Tenna-yak texdem-iyi-d les problèmes annect ugezdur. Donc, ha-t-a a wladi. Ma iruḥ ad tt-ibnu yiwen f lekdeb, toujours ad yettdewwir fell-as. Tfehmid? L'éducation. Ya wladi ttrebga. Dderya-nwen, dderya-nwen, c'est la base. Azekka ad timɣurem ur tezmirem ara ad teddum. Ma txemmem-asen lxir i dderya-nwen, ass-agi ad wen-rren lxir warraw-nwen. Ma txemmem-asen ccer, ad ken-ǧǧen, ad thelkem, ad ken-iwet, ad ken-iwet lehlak akkagi, amek i s-qqaren, deg usalun akka, ad tɣellim akkagini, dderya-nwen ad ɛeddin akka fell-awen, ad wten ad ɛeddin, parce que ur sen-texdimem ara grand chose. Tfehmem-iyi-d? Donc, smeḥt-iyi, ma d leɛṭer fell-awen. Toujours heddreɣ-awen-d f l'éducation n dderya imawlan. Ad wen-d-rnuɣ yiwet kan, ad wen-d-rnuɣ yiwet tagini, tagini tenɣa-yi. Tagi tenɣa-yi tagini. Anida d yiwet tyemmat i yi-d-iḥkan. Anida ur d-temmezger ara d wergaz-is, d acu i ixeddem baba-s n warrac-nni? Yesɛa sin warrac, aqcic d teqcict. Ya wladi, iqerḥ-iyi lḥal, iqerḥ-iyi mliḥ, mliḥ. Amek i ixeddem? Netta yettɛic deg uxxam, deg uxxam-nsen merra. Sɛan une villa, ttɛicen akk deg uxxam. Chaque deg yiḍ, aytma-s merra, s dderya-nsen, s lxalat-nsen, ttnejmaɛen-d ar usalun deg rez-de-chaussée, anida yella baba-tsen d yemma-tsen. Donc, netta, le week-end-nni anda iruḥ akken ad yawi yelli-s d mmi-s, ad ten-yawi, qqimen akk en famille. D acu i sen-ixeddem? Ya wladi, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara ma yella lɛibad-agi-nni, est-ce que sɛan kra deg uqerray-nsen neɣ ur sɛin ara. Je ne sais pas d acu i yellan dagi. Yuɣ-d snat les tablettes. Snat les tablettes, l'anniversaire n warraw-is. L'anniversaire n warraw-is. Yuɣ-d snat les tablettes. Yuɣ-d daɣenni sin les jouets n rien du tout. Ixdem akkagini, ikker-d, ini-as, ass-agi d l'anniversaire n mmi d yelli, uɣen-as-d agaṭu, ssiwḍen-as joyeux anniversaire et tout ça. Sauf que yessufeɣ-d les tablettes-nni, les tablettes, yerra-tent-id Rebbi ṣṣifa lḥal, les tablettes, yessufeɣ-d sin les jouets, anida yiwet ṭumubil, tayeḍ d tapupit. Tapupit i teqcict-nni, ṭumubil-nni i uqcic-nni, yefka-yasen-tt. Ferḥen. Kan gma-s-nni ameqqran yesɛa sin dderya le même âge. Ini-as, acu i yexdem? Yessufeɣ-d les tablettes, yefka-tent les tablettes i warraw n gma-s, mmi-s d yelli-s, yefka-yasen akamyun d tpupit. Après, yekker-d mmi-s-nni, ini-as, a papa, ini-as, tu m'as promis. Ini-as, tpromiḍ-iyi bac ad yi-d-taɣeḍ la tablette. Ini-as, ruḥ, ini-as i yemma-k ad k-d-taɣ. Ruḥ, ini-as i yemma-k ad k-d-taɣ. Amek? Amek l'anniversaire n mmi-k d yelli-k ad s-tefkeḍ akamyun d tpupit, alors que arraw n gma-k ad s-treḥqeḍ la tablette zdat n warraw-ik? Pire encore, amek i yeqqar i warraw-is? Yeqqar-asen, kenwi mačči d arraw-iw. Ma tebɣam ad teddi-terbim dderya-nwen, ma tebɣam ad d-terbim, init-as nekk mačči d baba-k. Ahat, ibba wagi, à chaque fois ad ten-yawi, ad sen-iqqar, a papa, aɣ-iyi-d wagi. Non. Ruḥ ini-as i yemma-k ad k-d-taɣ, nekk mačči d baba-k. Nekk mačči d baba-k. Vous imaginez aqcic amecṭuḥ neɣ taqcict tamecṭuḥt ad d-tekker anida ad s-teqqar baba mačči d baba. C'est grave, c'est grave. Mais est-ce que imawlan-agi ara d-yessufɣen lehḍer-agi, init-iyi-d est-ce que deg leɛqel-is i yella? Mačči deg leɛqel-is. Akka i ttditerbiyen la vie n warrac imecṭaḥ. Akka ay anda, c'est vraiment triste. C'est vraiment, c'est vraiment triste. Wallah, wallah, tagi ar d tameṭṭut i t-id-iḥkan. Tenna-k, ur bɣiɣ, tenna-k, ur bɣiɣ ara ad s-kkseɣ arraw-is. Tenna-k, ur bɣiɣ ara. Tenna-k, mais à chaque fois, gar ad ten-yawi, ad ten-id-yerr. Tenna-k, ya Rebbi, ya Rebbi. Tenna-k, je suis obligée ad ten-awiɣ ɣer les psychologues, je suis obligée, tenna-k, ad sen-heddreɣ tous les jours, et cetera, et cetera. Tfehmem-iyi-d a wladi? Est-ce que tameṭṭut-agi tura ass-a, ma d agla tekkes-as, ur s-tefki ara arraw-is, par exemple, i baba-tsen, ur s-tefki ara dderya-is, ad s-teqqar, kkes-iyi, tekkes-iyi arraw-iw, tekkes-iyi arraw-iw. Ad truḥ ad s-tefk arraw-is, ad s-iqqar, nekki mačči d baba-twen. C'est grave. Ad wen-d-rnuɣ daɣen d acu i s-yenna, d acu i s-yenna. D awal-agi daɣen, c'est, ttwaliɣ ass-agi d irgazen d imeqqranen d lxalat, ssufuɣen-iyi-d lehdur-agi, slan-tt asmi sɛan 10 snin, 11 n sna, i d-ssufuɣen la phrase-agi. Ass-agi sɛan 40 ans, 50 ans, 60 ans. Fehmi? Iba, anida baba-tsen-agi, d acu i sen-yenna? Yenna-yasen, wallah, ma n wakk i d-nesɛa akk ya. D aɣlaṭ i d-neɣleṭ. D aɣlaṭ. Nɛeddin. S-tiniḍ i mmi-k, nekk i nɛayel-ik, as-tiniḍ d aɣleṭ i d-neɣleṭ deg nwar-ik i d-nesɛu. Oh. Mais amek? Amek? Ini-d anwa ul, ya d mmi-s. Ya d mmi-s. Mais il ne faut pas mêler les histoires des adultes et les enfants. Ouais, malheureusement. Malheureusement, wagi, juste bac ad yebru, yebra-yas i tmeṭṭut-is, tameṭṭut-is truḥ. I warraw-is, d acu i d-igren ar daxel msakit? D acu i d-igren arraw-is? Ad s-yini d aɣlaṭ i tɣelṭ, d aɣlaṭ i d-neɣleṭ mi d-lulem, ur nwar akk yakk i d-nesɛu. Ad wen-d-iniɣ, ça s'appelle un rejet. C'est un rejet. Ça veut dire imawlan ur bɣin ara, ur bɣin ara ad ken-id-sɛuɣ. D mmi, ur bɣiɣ ara ad k-id-sɛuɣ nekkini. Dayen, teffɣeḍ-d, teffɣeḍ-d, teffɣeḍ-d. Ad k-nerr ar daxel, ur nezmir ara ad k-nerr. Ad k-nḍegger, ur k-nettḍeggir ara. Atan teffɣeḍ-d, teffɣeḍ-d. D wagi d lmeɛna-s. Init-iyi-d ihi wagi tura amek ara iɛic meskin uqcic-agi. Qqareɣ-awen-d dagi di Fransa, dagi di Fransa. Tamurt ça va, tamurt lḥemdulillah. Hata, Rebbi sebḥanu, lḥemdulillah. Tamurt akken yebɣu diri-tt, akken yebɣu peut-être ils vont développer. Semḥet-iyi, semḥet-iyi, heddreɣ-d kan. Akken yebɣu yili lḥal. Mi nekker-d bien, nekker-d dans le respect, nekker-d anida ulac aṭas umenɣi i yellan. Même yellan imenɣi gar imawlan-nneɣ, mais toujours s tuffra, toujours ttnaɣen wway gar-asen kan. Ur sen-nsell ara, mais deg l'Europe, a wladi, l'Europe tperturbi, mais vous ne pouvez pas imaginer à quel point. S merra lɛibad i d-yettruḥun, nekkini ar ɣur-i heddreɣ yid-sen, ttqessireɣ yid-sen, ḥekkuɣ yid-sen, ḥekkun-iyi-d akk la même chose. La même chose. Baba-tsen diri-t, yemma-tsen diri-t, baba-tsen inker-iten, baba-tsen iruḥ, yemma-tsen truḥ. Ad ken-d-ḥkuɣ l'histoire n Cassandra. Cassandra, a wladi. Il y a des choses ur d-ḥkuɣ ara. Parce que lukan ur tt-ḥkuɣ ad d-iniɣ tesnulfaḍ-tt-id. Ur snulfuyeɣ ara. Nekk tigi d l'histoire vraie. Tfehmem-iyi? Anida lɛibad xeddmen leḥwayeǧ, ttditterwiyen la vie n dderya-nsen. C'est pour ça, ass-agi, ad tafeḍ argaz, pendant 40 ans, 50 ans, ur yezwiǧ ara. Yugad ad yesɛu dderya. Yugad, nekkini i d-yiwen n d-ugadeɣ ad sɛuɣ dderya, ad sen-xedmeɣ ayen i yexdem baba. Fehmin? C'est pour ça, tameṭṭut ass-agi-nni, tameṭṭut ad iḥḍer-d lweqt ass-agi, teqqar-ak nekkini ad fakeɣ lḥayat-iw weḥd-i. Ur zewǧeɣ ara. Zewǧeɣ tikkelt briɣ, dayen, ur ttɛawadeɣ ara ad ruḥeɣ ad zewǧeɣ. Acuɣer? Parce que tečča tiɣrit. Ad wen-d-rnuɣ un autre phénomène. Un autre phénomène. Dagi, par exemple, di Fransa neɣ di tmurt, kif kif. Anida argaz yebra, ur yufi ara anda ara yezweǧ. Yufi ara tameṭṭut i d wara yezweǧ. Anta tameṭṭut tebra, ur tufi ara argaz i d wara yezweǧ. Et pourtant, aṭas n célibataires i yellan. Aṭas ama deg lxalat, ama deg yergazen. Mais, ar ass-agi, ssneɣ aṭas. Aṭas i yi-d-yeqqaren, c'est malheureux, mais il y a des pères qui disparaissent à l'enfant. D ayen i d-nniɣ justement, a Maya, d ayen i d-nniɣ. Donc, c'est pour ça i d-qqareɣ. Dayen, newweḍ-d à une période anida ulac zzwaǧ, ur yettili ara zzwaǧ. C'est pour ça i d-nniɣ tikkelt iɛeddan, acuɣer le mariage, acuɣer le couple, le couple yettqeɛɛid le couple, mecku ur zwiǧen ara. Mais mecku ara zewǧen, ça ne va pas. Ce qui veut dire, ad ɣ-d-taweḍ ar tmurt. Malgré deg tmurt, d leḥram ad iɛic yiwen. Et pourtant, imawlan-nneɣ zik ttɛicen s ccix. Ad d-awin ccix, ad iɣer fell-asen lfatiḥa, dayen, c'est bon, zewǧen. Tura xaṭi, tura di tmurt, leɛqed. Ilaq ad ɛeqden. Acuɣer? Parce que tameṭṭut ur tezmir ara ad tengaji d wergaz, azekka ad s-ixdem dderya ad yerwel. Ulac wa iɛeggcen dderya-nni, ulac wa iɛeggcen tameṭṭut-nni. Et donc, ccɣel am akken tura, tameṭṭut neɣ argaz, ḥeṣlen i snin yid-sen. C'est pour ça tura di tmurt, mazal llan les jeunes i izewǧen, ad ig Rebbi s lehna, zewǧet f yiman-nwen. Ur wen-d-qqareɣ ara ad ken-ssagdeɣ neɣ quelque chose comme ça. Mais toujours, tayri telha, leḥmala telha, tiens teɛǧeb-iyi, tiens wihin iɛǧeb-iyi, aya nɛic lwaḥid, ḥemmleɣ-k, tḥemmleḍ-iyi, akk, et cetera. Mais ad ikumaṣi kan la vie du couple, ad kumaṣin les problèmes. Ttkumaṣin les problèmes. Ttkumaṣin. Ya wladi, ḥadret dderya-nwen. Ḥadret dderya-nwen. Dderya-nwen, c'est l'avenir. Imi ara teṭṭalayeḍ lɛibad ass-agi-nni, ils sont têtus. Yeqqur uqerruy-is. Ansi s-d-tekka, à votre avis? Ansi s-d-tekka? Deg ttrebga. Qqareɣ-awen-d nekkni dagi di l'Europe, awa, kra n wass, kra n wass ad wen-d-awiɣ la différence gar tmurt d l'Europe. Tamurt, argaz i yettɛicen d tmeṭṭut-is deg uxxam imawlan-is, azekka, ma yella yebɣa, par exemple, tameṭṭut txeddem, argaz ixeddem, yemma-s, tmeṭṭut-nni daɣen yemma-s deg urgaz-nni ad ɛassen dderya-nni. Nekkni di l'Europe, on est obligé ad neṭṭef une nounou neɣ une crèche. Anida ilaq ad txellṣeḍ la crèche, ilaq ad txellṣeḍ la nounou. Des fois, ad truḥ ad txellṣeḍ la nounou 10 euros i ssaɛa, alors que nekkni mi ara nxeddem, ur netttuci ara même pas 10 euros i ssaɛa. Rnu-yas les impôts, rnu la CAF, amek i s-qqaren, les APL, aqsan, kullec, et cetera. Ce qui veut dire, au fait, tettwaxdem Fransa akken yiwen ad ixdem, wayeḍ ad iqqim. Neɣ ad zewǧen pendant waḥid 7 snin timenza, ur ilaq ara ad sɛun dderya. Une fois sɛan dderya, ḥeṣlen. Ḥeṣlen. Tfehmem-iyi? Ha-tt-a. Ya wladi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Acu awen-d-iniɣ kan, ttḥadaret iman-nwen. Les mariages civils en Algérie, ils font des enfants et c'est responsabilisé. Oui, mais d ayen i d-nniɣ justement, à l'instant. D ayen i d-nniɣ, c'est pour ça tura tameṭṭut di tmurt ad truḥ ad tezweǧ. Anida tesla yiwet, anida argaz-is iteddu ad iruḥ, teddu ad iruḥ ar Lalman, ad iɣer dinna, ini-as i tmeddukelt-is, ini-as, "Ya, ad kem-xeṭbeɣ qbel, ad nruḥ ad neɛqed, s wamek ara ruḥeɣ ar Lalman." Tenna-yas, "Non." Tenna-yas, "Ruḥ ad truḥeḍ kan," tenna-yas, "nekk ad k-rajuɣ." Parce que teẓra, imagine iɛqed-itt, I win ad d-yaweḍ ar Lalman, ad iqqim dinna, ur yezmir ad ixdem lekwaɣeḍ, neɣ yezmer ad ixdem situation, obligé ad iruḥ ad yezweǧ, ad iruḥ ad d-yaf une Allemande, neɣ quelque chose comme ça, bac ad ixdem la situation-ines, tinna meskint deg tmurt teqqim. Et vice versa, hein, tezmer daɣen d tameṭṭut ay iruḥen da, teǧǧa-d argaz dagi. Tfehmem-iyi-d? Donc, c'est un peu. La prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ une vidéo f annect-agi-nni. Ad wen-d-xedmeɣ la vidéo, la différence gar tmurt akk d dagi-nni. D acu la différence dagi, d acu la différence dihinna. D awen-d, ad twalim. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, la vidéo-agi ur bɣiɣ ara ad timɣur. Tanemmirt-nwen merra i wid i yi-itebɛen. Tanemmirt merra i wid i s-d-yennan bon anniversaire i yelli. Win i d-yennan bon rétablissement, semḥet-iyi, ar tura aql-i ttendekwareɣ deg iqerra kan ciṭuḥ, ciṭuḥ kan deg lehlak-nni, helkeɣ akkenni. Même leɛyaḍ ur zmireɣ ara, toujours teqreḥ-iyi taɣect-iw et tout ça. Et donc, la prochaine fois, ncallah, ad wen-d-ɛiwdeɣ un autre live daɣen-nni. F annect-agi, ad wen-d-hedreɣ f lxuf, ad wen-d-hedreɣ f, toujours, toujours f le même système, juste ḥaca ma d acu ma yekcem ar iqerray lɛibad s ddreɛ, s ddreɛ, s ddreɛ, s ddreɛ ad yekcem. Akka, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Merci beaucoup, beaucoup wid i yi-itabaɛen. Merci beaucoup wid i yettpartajiyen. Merci beaucoup, beaucoup di kullec. Tanemmirt-nwen merra, ṣaḥitu.